tere, Tõnis! Räägi meile peagi toimuvast filmifestivalist. Rakvere gümnaasiumis on 9. veebruaril toimumas taas kord filmifestival. Ja ma ise võtan osa sellest juba 4. aastat. Millest räägib sinu enda film? See on nagu... Seal on nagu natuke kõike, et on põnevik, on... Kes tahab, leiab sealt ka nalja üles ja... Ja mis eelkõige ma olen seekord üritab nagu mingit... põhilist joont leida filmis, et oleks üks pidev lugu. Tere! On siin keegi? Siin ei ole kedagi ära. Astuge edasi! Ära karda! Tulge julgelt edasi! Ma juba ootasin teid. Istuge! Kes on esimene? Ei, ainult mina soovisin. Sellisel juhul ulata mul oma käsi. Ma näen, et sa elad... 88-aastaseks. Ja sured rahulikult, une pealt. Seda on küll hea kuulda. Lähme nüüd said, mis tahtsid. Kuidas saab Anett Rannametsa filmi Elu vanne oma pikkuse tõttu festivalil osaleda? Kuna filmifestivalil on nüüd 10-minutiline piirang, siis Anetti film tuli lõigata 8 minutit lühemaks, mis osutus üsna keeruliseks. Aga ma loodan, et mõte on jäänud samaks. Mis sa arvad, kuidas filmidel läheb? Ma loodan, et žüriile meeldib see film, ma loodan, et publikule meeldib see film. Ja ma loodan, et ka Eluvanne oma lühemas versioonis suudab ikka sama palju võluda publikut, sest praeguse maani on ta juba üsna edukas olnud. Ta nii kui nii võitis stsenaariumi konkurssi, siis Tartu noored andsid tal esimese koha amatöörfilmifestivalil ja isegi rahvusvahelisel tasandil võitis ta 3. koha, mis on üsna hea saavutus. Kas sa osaled ka stsenaariumi konkurssil? Kuna Anetti film Elu vanne on siiski eelmise aasta stsenaariumikonkurssi võitja, siis tekis endalgi mõte, et saata sinna üks väike stsenaarium. Varem ma pole seal osalenud ja Anetti ütles ka mulle samuti, et ta saatis sinna juba uue filmi. Lisaks kõigele toimub stsenaariumikonkurss juba 4. aastat, kuid esimest korda on 2 kategooriat. On kuni 18-aastased ja on 19-30-aastased. Nii et 2 võitjat, 2 stsenaariumit ja kokku tuleb 2 filmi.
Mida sa ütleksid vaatajatele? Siinkohal kutsun teid kõiki 8. veebruaril Rakvere gümnaasiumisse, kus linastuvad filmid, mis kahjuks lõppvooru ei jõudnud. Kuid need, mis jõudsid, linastuvad 9. veebruaril kell 18:00 Rakvere gümnaasiumis.